«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Костюм. Кейем. Национальный башкирский костюм. Башҡорт милли кейеме. В антимонопольную службу пожаловались на рекламу с темнокожим юношей в национальном башкирском костюме. Монополияға ҡаршы хеҙмәткә ҡара тәнле үҫмерҙең башҡорт милли кейемендәге рекламаһына ялыу менән мөрәжәғәт иттеләр. В антимонопольную службу пожаловались на рекламу с темнокожим юношей в национальном башкирском костюме. Монополияға ҡаршы хеҙмәткә ҡара тәнле үҫмерҙең башҡорт милли кейемендәге рекламаһына ялыу менән мөрәжәғәт иттеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».